Nes I gael fy nganseld am No way. like little minute. Just super odd. Yeah. Just wastad and naked. Like Yeah, mae hwnna'n probably personality trait. yeah. By ni'n cael pobl sydd wedi dod o like, you know, other side of the country weithiau. Croeso I podlediad Pwy Sy'n Galw, lle ni'n rhoi cwestiynau a dilemmas I westeion arbennig. Heddiw mae da fi Harry Hambley neu Ketnipz, chrëwr y bun, social media star, bys y ti'n dweud? Na. Na, ti yn, social media star. A rhywun sy'n methu dal lan gyda demands merchandise. Harry, croeso i'r pod, so wyt ti? Yeah, iawn, diolch. Yeah, diolch am gael fi, yeah. Yeah, gwych. Mae Ketnipz, y social media celf ti'n neud ar TikTok, Instagram, Ketnipz, mae'n huge. Miliynau o followers. Mae fe'n massive. Ond wedyn, dim gwyneb ti sy'n arno fe. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Yeah, so, thank God. ti'n fel seren, ond bydd neb yn gwybod ti sy'n tu ôl I fe. Sut mae hwnna? Yeah, hwnna'n y syniad. Mae'n bach yn weird, achos llawer o pobl fi'n cwrdd sydd yn neud like, social media, pethau fel hwnna, nhw'n complain o am, like, oh, I can't walk down the street. Like, bro, no. Be good. O ti'n meddwl mae hwnna'n well? Yeah, way well. O'n I byth yn eisiau hwnna. O'n i'n meddwl, like, efallai bydd rhywbeth yn sort of... Mae'n chill, mae'n like the bean, a ffa, and kind of rhedeg y sioe, so mae'n pretty cool. O ti erioed wedi fel meddwl am wneud fel reveal, like, it's me, fi'n tu ôl I fe gyd. Like. Na, fi'n like postio, like, weithiau, fi'n neud like story yn dweud, like, rhywbeth, like, like, you know, like in person. Yeah. Mae pobl are just like, oh, mae'n guy, mae'n dude. Oh, like, for real? Nhw'n meddwl, I don't know, pwy nhw'n meddwl fi on, yeah. Beth yw e fel, ni'n edrych ar Instagram ti, 3.6 million, 3.8 million, rhywbeth crazy fel yna. A wedyn TikTok, 5 million plus. Yeah, it's all bots. Ond, like, fi ddim yn deall, like, beth mae hwnna'n edrych fel. Ydy'n fel overwhelming, like, surely my notifications ti off. Yeah. Pan ti'n cael fel 500,000 likes ar y post, like yeah. Your phone ti'n non-stop. Well, nhw'n neud e nawr lle, o'n nhw'n arfer just yn cael, like, ti'n cael un notification ar gyfer pob, like, interaction fel like neu rhywbeth. Yeah. O'n nhw'n arfer just yn, like, gadael ar on. Nhw'n, like, collecting nhw many, whatever. Ond, mae bach yn weird. Mae'n anodd I sort of picture of e, ond hefyd ti just angen cofio, like, probably hanner o nhw yn like bots a wedyn y llall and just... Na, fi ddim yn siŵr. Yeah, actually, give yourself some credit. My engagement team amazing though, like, ti wastad yn gweld fel rai influencers sy'n gyda millions of followers, a wedyn bydd engagement nhw fel y likes, nhw ddim yn match o lan. A mae fel, ti gyda fel active, like, following or fans, like, ti'n gyda crazy engagement, like, it's mental, like. Yeah. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd adeiladu dros amser, oedd un pwynt lle nath e just mynd fel boom, neu oedd e'n gradual? Mae'n sort of anodd I dweud, achos mae wedi bod just sort of very, like, gradual, ond nes I, like, dechrau meddwl o'n i'n gallu neud e mewn I swydd, tua, like, 2018, pan o'n i'n gweithio gyda Instagram, o'n i'n neud like a heart logo peth ar y stories. A wedyn, ar ôl hwnna, achos oedd pawb yn, os ydych chi'n mynd ar y stories tab a wedyn clic ar y calon, bydd e'n like redirecto i'r account. So then kind of like cheat code tipping. Class. On wedyn, naeth hwnna mynd, ond oedd e dal yn tyfu, so I've been like, okay, chill. So I roi context falle I pobl sy'n heb gweld y cynnwys ti, y Ketnipz account ar bun, summarise o fe ni, beth yw e? So bean and just like weird naked pink thing. Hwnna'n sut fi'n disgrifio fe. Description. Yeah, mae ddim yn siarad, ond mae mynd o gwmpas like bwyta, neud pethau relatable ac just cael fun. Yeah. Mae fe'n cute, wholesome vibes, yw e? Nes I greu'r cymeriad, oedd e'n arfer fod yn like really creepy. Oh yeah. Pam nes I ddechrau, ond wedyn oedd fi'n like, na, fi ddim well os mae'n bach yn cute. A sort of just imagination o beth fi'n eisiau neud gyda fy mywyd I, ond mae'n like complete opposite. 2018? Yeah. Pryd dechreuais ti, pryd creuais ti'r gymeriad te, ti'n meddwl? Nes I ddechrau gweithio ar Instagram mewn 2016 a wedyn o'n i'n neud like podlleiadau like completely gwahanol I beth o'n i'n nawr yn neud. Sorry, torri o draws. O ti'n gweithio
Instagram? No, gweithio ar. So, like, I seen your stuff on Instagram, sorry. I mean, oedd e, like, wir ddim yn swydd am ages. Yeah. Ond fi'n hoffi dweud, like, gweithio. Nes i ddechrau'n, 2017, a wedyn, oedd e'n cymryd ages. O'n i'n cofio'r first post fi ar Ketnipz, oedd efallai, like, 2017, ac oedd e'n penblwydd fi. O'n i'n cael bach o party gyda mates fi. O'n i'n byw yn agos i co-op. O'na like cut-out cardfwrdd tu allan o like bollard. For some reason, nes ni ddewis i cymryd e gatref. A o'n i just yn doodle dros e. I don't know, just bod yn like 17 mwy fwy, just stupid. A wedyn, naeth un o'r dyluniadau fi bach yn like crude, ond nes i just push fe ar new account a wedyn oedd e'n way more hwyl i wneud just silly, stupid drawings i gymharu gyda like a proper like, You serious? So, o ti wastad di mwynhau wneud celf a stuff o ti'n wneud dim yn ysgol? Wastad. Oedd fi'n like super introvert, so fi just yn, os fi ddim yn eisiau like, you know, wneud unrhyw beth tu allan, o'n i just like every break neu on back of the class, just, mae hwnna'n clas. Mae fel, fi'n teimlo fel heddiw, mae brodyr bach da fi. A fi'n teimlo fel heddiw falle, cynhedlaeth iau na ni nawr. Mae fe gyd yn fel, like, TikTok, like, Xbox, PS5, like, nhw gyd nhw'n neud. So mae fel, hwnna'n super, like, wholesome bod, like, peth ti oedd fel celf. Do you know what I mean? Like, mae hwnna'n cool. I mean, edrych yn ôl o fi'n probably yn sort of cicio fy hun, o fi'n eisiau fod yn bach yn mwy extroverted, ond hefyd, like, y ffaith o fi yn, like, super introverted, hwnna'n y rheswm fy mod i wneud beth fi'n wneud nawr, so mae'n kind of like double-edged thing. Bys ti'n dweud ti dal yn fel, ti ddim as introverted nawr? Bys ti'n dweud sut ti'n teimlo nawr? Fi'n teimlo mwy gyfforddus. Achos, I don't know, a also, bod ti allan o prifysgol, mae just yn completely gwahanol. Mae prifysgol yn like really intense. So, yn newid hwnna definitely wedi helpu fi fod y bach mwy yn extroverted. Ond, mae dal yn like struggle. A mae gwaith fi yn really like antisocial gan design, achos fi just angen, you know, tynnu lluniau trwy dydd, ond mae'n interesting. Fi'n eisiau bod. Well, gyda fel, ti'n dweud fel y gwaith ti, fel natur y gwaith ti yn fel, ddim yn gadael ti really bod, hefyd mae mor time consuming, fi'n tybio. Gyda fel un fideo nawr, dwi ti'n neud fel un o TikToks, ti'n neud un o Reels, a dwi bod e'n 45 eiliad, for example. Faint o amser ti'n treulio ar y clip na? So, mae'n dibynnu, ond byddai'n dweud ti a 8 nos. Ac hwnna'n gyda gweithio gyda pobl arall i helpu gyda lliw ac just dylunio hefyd a sŵn hefyd. So, no way byddai'n gallu wneud un mewn wythnos ar ben fy hun. Fel grŵp, hwnna'n tua maint. Ond mae'n dibynnu llawer ac weithio ni'n gallu wneud like 3 mewn wythnos, a wedyn mae'n just ddim yn clicio. Dim i swnio fel ignorant, I hope you know where I'm coming from. Ond mae fatha natur y actual like, cynnwys. Mae fe yn fel, dim simple, ond ti'n gwybod, mae fel aesthetic, mae'n like, just cute. Like, do you know what I mean? Mae'n like, easy, like, mae'n nice i gwylio. Like, mae'n simple fel, like, easy watch, pleasurable watch. Ond wedyn, the flip side is, mae'n actually cymryd gymaint o amser i wneud, a falle byd ti ddim yn really gwerthfawrogi hynna. Like, bys ni ddim wedi meddwl wythnos i wneud like, minute o clip. Mae hwnna'n crazy i fi. I mean, efallai ni just yn slow. Na, I didn't mean it like that. Ond, mae'n actually eitha anodd i wneud rhywbeth like really simple. Really just like super clear. Ond mae'r goal gyda popeth i just creu rhywbeth accessible ac haws i gwylio. Ond, sa'n siŵr, efallai fi ni'n newid e lan a creu rhywbeth like claymation neu rhywbeth. Na beth o'n i'n meddwl. Cymryd mis i wneud 30 second. Ar y topic, oedd rhywun sy'n fel, gyda un o'r cartoons ma enwog ar y social media, like, beth yw hoff cartoon character ti
of all time, a ti methu dweud y bun. Oof. Sa'n siŵr. Hwnna'n tough question. Achos, os fi'n dweud SpongeBob, mae'n like so predictable. That's a good one. Fi'n offi SpongeBob, that's a good one. Fi'n teimlo fel SpongeBob, fi'n gallu like eistedd lawr a gwylio SpongeBob nawr. Like, mae'n actually like funny. Un peth gyda Simpsons, like, ti'n gallu gwylio hwnna fel oedolyn, ti'n teimlo? Mae probably yn SpongeBob. Nes I just tyfu lan gwylio fe pob dydd. Mae'r show yn great achos pan ti'n ifanc, ti'n relate o like SpongeBob a Patrick a popeth, a wedyn ti'n tyfu lan, mae'n just yn like, ti ddim ond yn gwylio fe ar gyfer Squidward. Mae'n like a complete parallel. Ond, beautiful show. Siarad am fel gwylio stuff fel plentyn a fel oedolyn. Beth yw fel target audience ti? O'n I byth yn meddwl am like target audience a like sut I wneud yn like really specific am un grŵp, ond mae'n really weird. Os fi'n edrych ar like analytics like, pwy sy'n gwylio'r content ni'n creu, mae wastad yn like mae wastad yn menywod ac mae'r oedran yn like 25 I 35. So I've been like, I'm kind of weird. I'm like, a falle mae gen I theory mae'n teulu like parents sydd yn just yn rhoi'r ffôn I kid nhw a wedyn kid nhw just yn scroll up. Fi ddim yn siŵr. Neu mae pobl hyn yn hoffi. Na beth yw'r thing though, mae'n hawdd I gwylio. Like, ti'n gwylio fe a mae'n neud ti'n teimlo'n dal. I'n edrych ar y comments ti gynnar. And you know, TikToks, mae pobl yn dweud, how am I crying at this cartoon and stuff. Like, it's like, mae hwnna'n clas bo ti'n gallu neud I pobl teimlo mor gryf. Like, being like the being. Like, mae fe'n clas. Proper weird. Mae fe'n amazing, fi'n meddwl. So, sôn amser ti yn LA, hefyd mae hwnna'n swnio mor cool. So, pryd est ti I LA yn greiddio? Nes I mynd am y tro gyntaf fi yn 2018. Fi'n gweithio gyda person allan yn y States called Danny Duncan. Mae'n like YouTuber. Ond mae'n neud rhywbeth completely gwahanol I fi, ond oedd e'n eisiau neud rhywbeth I neud gyda cartoons and whatnot. So then pretty much helpu gyda fel like dydd un. Ond nes I mynd fyna ac yn gyflym nes I sort of sylweddoli o fi ddim yn eisiau byw fyna. Really? Especially rhywun fel ti'n dweud ti'n introvert. Fi'n dyfalu bod ydi yn like bit crazy fyna. Mae just pobl yn like weird. Mae like really like plastic. So really? like kind of spooky. Ond mae beth yn bwrw glaw sydd yn like big no-no I fi. Really? Fi ddim yn hoffi like wasad glaw on weithiau. Just I sort of like... mae'n teimlo fel y tymheredd byth yn newid, so mae like amser just yn like constant. Mae'n teimlo bach fel ti'n sort of trapped mewn dream. Am faint o ti'n byw fyna? So fi'n mynd mas fyna a wedyn byddai'n treulio falle 3 mis, 4 mis, a wedyn dod nôl a just neud yr un peth pob mlwyddyn. So mae'n sort of like hanner. A be ti'n neud, like, pam o ti'n mynd fyna? Like, be ti'n neud fyna I gwahanol I beth ti'n neud fan hyn? Well, fi di siarad lot of like smack amdano fe, ond mae yn dda achos ti gallu cwrdd â pobl creadigol arall ac trio wneud rhywbeth bach yn fawr. Neu just sort of, I don't know, just change the scene a wedyn, gweithio mwy ar like a business side, ond mae bach yn like bittersweet. Fi ddim yn really hoffi byw fyna. So, os ydyn ni'n gallu ddewis, byddai'n just yn, just mewn Cymru yn byth. Nice, Cymru yn byth. Love it. Nes I toucho bach ar Danny Duncan fyna. I pobl sydd ddim yn gwybod Danny Duncan, roi bach o context I ni. Mae fe'n basically massive YouTuber, like huge. Context, oof. So, o'n i'n gweithio gyda Danny yn 2016. Pam nes I dechrau Instagram yn gyntaf. O'n i'n neud like merchandise designs am pobl. Cool. So, oedd Danny yn un o'r person nes I gweithio am yn gyntaf ac nes I creu dyluniad o fe fel like Ronald McDonald character. A wedyn naeth rhoi hwnna ar like t-shirts a pethau. Naeth gael ei suio gan McDonald's. No way. Am like llawer arian. Wait, oedd yn syniad ti I wneud y Ronald McDonald thing? Efalle. Oh, wow. Ond, you know, unfortunate I fi, naeth sort of cario ymlaen ac wedyn, o fi'n neud Ketnipz ar y side, just sort of
gada'i fe sort of tyfu a just cael hwyl gyda fe. Ac nes I gofyn os oedd e'n gallu gwisgo un o'r t-shirts Ketnipz yn fideo. Ac ar ôl hwnna, oedd e'n fel, like, oh, let me invest, get involved. So, oedd hwnna'n, like, super ffodus I fi, ond... Oedd hwnna'n help mawr te I ti yn dechrau gyda'r Ketnipz stuff? So mae'n anodd iawn I unrhyw un creu, like, merchandise y pethau, ac, oedd e wedi fod yn neud oedd e'n cael sŵr a whatnot, ond oedd e wedi neud am couple o mlynedd, ac felly oedd e'n eitha sort of naturiol I just gweithio gyda fe ar y ochr hwnna o'r busnes. Sick. Gyda fel y merch a'r products a hyd yn oed like tattoos, like gyda'r bîn, mae pobl yn cael like tattoo o'r bîn a stuff, like sut mae hwnna wneud I ti teimlo, like, wyt ti'n cofio tro gyntaf nes ti weld rhywun efo poster like tattoo o'r bîn neu rhywbeth? Fi ddim yn siŵr. Oedd e'n weird though, like bach yn strange. Fi teimlo'n bach yn embarrassed achos nad oes gen I like tattoo o'r bîn. Mae gen I un o'r cat fi, ond hwnna'n mae'n weird. Ond mae'r internet yn mor fawr. Bydd rhywun yn neud rhywbeth fel hwnna. Ac fi jyst yn gobeithio maen nhw ddim yn like regreto fe yn y dyfodol. Yn angen like mynd trwy'r holl proses o laser, I don't know. O ti erioed I cael dy fel adnabod ar y street? Like once in a blue moon. Ond un o'r pryd naeth hwnna ddigwydd, like mwyaf sort of memorable I fi, oedd yn Mexico, o'n i'n peintio ar wal mewn like Oaxaca neu rhywbeth. O'n i'n neud, sa'n siŵr pam o'n i'n fyna. O'n i just yn neud ac naeth rhywun dod lan I fi a dweud, no way, mae'n a Ketnipz guy, like blah, blah, blah. Mae'n ffoni achos neb yn gwybod beth fi'n edrych fel, os fi'n sort of creu'r cymeriad, one and two together. Ond o'n nhw'n dweud like, hynny'n so cool a mae bîn wedi helpu nhw a like, pethau fel hwnna. Fi byth yn gwybod os mae nhw just yn dweud hwnna ond neu efallai mae yn. Helpu mewn fel ffordd fel iechyd meddwl sort of thing? Achos os oes ganddo chi platform ar social media, fi'n credu ddylsych di trio cefnogi like ideas o amgylch like mental health a pethau. Ac so ni wastad yn ceisio creu content fel hwnna sydd yn bach o wahanol. Ac mae dal yn like 90% stupid. So pan mae hwnna'n ddigwydd, mae'n eitha cool. So ti'n neud fel conscious effort felly o ti fel ti'n dweud I gwythio fel positive? Weithiau, ond mae just angen fod yn honest. Achos os ti'n neud content like wastad just like mental health mae gallu fod yn really like manufactured a sort of fig, so fi byth yn eisiau neud hwnna ac a weithiau just creu content sydd yn just dup. Mae'n cool achos mae pobl yn gallu like sort of zona allan a ddim meddwl am like the world. Ond na beth mae'n mor dda, like o'n i'n galw fe'n syml yn gynharach, o'n i ddim yn meddwl fe fel hwnna, ond syml yn y ffordd fel, mae'n hawdd I gwylio, like, mae'n eich I teimlo'n dda, like, mae'n wholesome, a mae'n just yn fel munud o just fel, just wholesomeness, like, ife. So mae hwnna'n gwych. O'n i'n toucho just nawr yn sôn am pa mor like eang yw'r like internet a faint o pobl mae'n cyrraedd. Ti'n lledaenu, lot o positivity, like spread a lot of positivity yn gwaith ti. Wyt ti'n cael hwnna nôl fel mewn comments a stuff, neu oes fel haters, neu surely does dim haters gyda'r byd, mae'n too cute. Weithiau. Really? Be maen nhw'n dweud? Sa'n siŵr. Wyt ti'n cael fel any negative stuff ar stuff ti? Ddim ond os fi'n neud rhywbeth like really dup. So pan o'n i'n dechrau, o'n i'n eisiau, hwnna'n really swnio'n like really, really bad. Ond pam nes I dechrau, o'n i'n eisiau creu like enw ar gyfer audience fi. Fel like, so silly. Like Justin Bieber, mae'n cael like a Believers, like One Directioners. So fi'n like, na creu rhywbeth fel I neud gyda Bean. So like, nes I neud like Bean, ond mae'n like,
sa'n mynd I ddweud e. Dweud e, please. Na, achos mae'n really offensive I pobl o, like, South America. Ar damwain, no. Wrth gwrs oedd e'n damwain, ie. Ar damwain. Ond nes I gael fy nganseld am, like... No way! Like, little minute. Seriously? Oedd e'n ar y stories, so nes I postio fe. Oedd e'n, like, 17 mlynedd. Oedd e'n, like, baby. Ond, a o'n I ddim yn gwybod y gair. Oh, man, I'm gutting. Yeah, they're really bad. So beth oedd, pan ti dweud cancelled, like, what does that mean? Beth mae hwnna'n edrych fel? Oedd e just yn fel, like, oedd e'n actually effeithio ti? No, well, o'n i'n teimlo'n, like, super dwp ar ôl, ond ti eisiau angen cofio, like, os ti'n dweud sorry a just symud ymlaen, mae'n usually alright. A hefyd, mae pobl yn dweud llawer o pethau ar social media, ac os da chi'n cwrdd â nhw, you know, real life, by nhw byth yn dweud hwnna. So, of course. Yeah, ond fi'n ceisio I ddim sort of, I don't know, edrych ar y pethau negyddol too much. Ar pethau positif hefyd, just wneud y gwaith ac mwynhau. So, bys ti ddim yn mynd, like, well, ni'n mynd trwy'r comments fel beth sy'n gynharach a mae pawb yn fel loads of positivity. Ond bys ti just ddim, mae hwnna'n rhywbeth ti ddim yn really wneud o gwbl I fe, like, you tend not to edrych trwy'r comments. I mean, ti'n mynd I gweld trai, just gan fod ar y Instagram, ond, mae gallu bod yn, like, sort of weird loop os da chi'n edrych just wastad. I'm like, beth mae pobl yn meddwl, A wedyn mae'r fath o waith ti'n creu yn newid yn dibynnu ar y comments. So wedyn, ti gallu mynd mewn I, like, whole new area lle ti'n creu gwaith a nad ydw yn teimlo fel rhywbeth authentic I chi. Ti ddim eisiau cael dy dylanwadu o'r comments, basically. Ti eisiau neud beth ti eisiau neud. So, like, fi'n meddwl mae hyn yn fel silly question, ond ydy social media yn neud waith ti'n haws neu'n anoddach? Anoddach. Mae fe yn? Yeah, well, okay, so... Cos mae'n bodoli arno social media, like, that is the thing, like, ond, Yeah, so, o'n i'n meddwl tipyn amdano hyn, ac o'n i'n eisiau cymharu fe I rhywbeth fel Garfield yn yr 70au. So, os ydych chi'n meddwl amdano fe fel hwnna, mae'n probably haws nawr I ddechrau a tyfu audience y pethau yn y ddechrau. Ond wedyn, pan mae'n mynd, mae social media yn kind of fel newspaper. So, mae Garfield yn creu un comic pob, like, wythnos fi'n credu. Ac byd nhw byth yn gweld comments neu likes neu unrhyw beth. You're just yn postio fe a wedyn take a check and just carry ymlaen. Dyna beth bydd yn ideal will ti I Ketnipz. Well, mae'n weird achos byd nhw byth yn cael, like, feedback llawer. So mae'n anodd I nhw gweithio allan os mae'n poblogaeth neu ddim. Ond mae Garfield yn Garfield. A wedyn, gyda social media, mae'n fel postio mewn newspaper, ond wedyn, mae'n just llawer o, like, all the other crap. A wedyn, a mae gallu bod yn a bit, tipyn yn distracting. So am social media o hyd, Instagram sticker. So, ys gallu esbonio beth yw hwnna I? Stick ar y stories, o'n nhw'n wneud campaign o'r enw Kind Comments, ac oedd yr holl syniad oedd I rhannu rhywbeth ar y stories I wneud gyda just positivity. Pam nes I wneud oedd yn 1 o 6, so yna like 6 artist arall yn cyfrannu. Ac oedd yn really cool. Oedd yn so weird I fi ar y pryd, achos oedd gen I efalle, I don't know, 5,000 o followers, like dim llawer o followers, a wedyn, rhywun on Instagram just reach out allan ar, like, DM. And then, like, I've been like, oh man, I've been bron wedi, like, golli hyn. A wedyn, mae, like, butterfly effect, ddim yn siŵr ble fyddai'n mynd. Ond, oedd yn really, oedd yn really cool, ac o'n i'n cofio just wneud, like, loads of iterations o'r dyluniad, ac wedyn wnaeth nhw mynd am, like, yr un super simple. So, oedd yn cool. Mae fel, fi'n gallu picture of nawr, mae fel, if e'r byn yw ar y thing, a mae fel chwifio, a mae fel, like, lliwiau tu ôl I fe, hwnna'n clas. Faint o, pwy yw'r person mwyaf enwog ti wedi gweld yn defnyddio hwnna? Oes nhw esiample? Miley Cyrus, of Ashley. Crazy. Kind of cool. The Jonas Brothers. O fi'n trio collecto nhw. Nice. O wedyn, pwy ara? Trio collecto nhw. Sa'n credu naeth Joe, ond naeth Kevin, for sure. Nice. Unrhyw'n arall?
Miley Cyrus, Jonas Brothers, but that's good company. Katy Perry, yeah. Clairo. Yeah. So ti'n gweld nhw, like, nhw ddim yn, ydyn nhw'n like, so ti'n gweld nhw by chance, neu rhywun yn anfod nhw i ti? Bydd pobl yn rhannu nhw gyda fi. Yeah, so, os mae like, rhywun o like, BTS yn defnyddio sticker, byddai byth yn gwybod, ond wedyn byddai'n cael like, dig DM and like, oh my god, like, Junji, it's like, so gwybod, like, random guy and like, postio fe, and like, oh, okay, cool. Mae'n crazy, just meddwl, like, a reach ti'n cael gyda hynna. Mae'n literally mind-blowing. O ti'n teimlo hynna, neu o ti'n fel, you're used to it? Mae just bach yn doniol, achos sa'n credu bod y person sydd yn defnyddio fe yn like, hyd yn oed meddwl amdano fe. You're just like, oh, stupid thing. Like, ond nhw like, defnyddio fe i cuddio rhywbeth like, rude yn y ffoto. So, os oedd y byn iawn yn person go iawn, ti'n meddwl, sut fath o person bydd e? Ti'n meddwl bydd e'n ffrind da? Just super odd. Yeah? Just wastad and naked. Like, yeah, mae hwnna'n personality trait. Yeah, bach yn weird. Wastad yn bwyta. Wastad yn just, I don't know. Yeah, sa'n siŵr os byddai'n eisiau sort of cwrdd o fe. Fi wedi gweld, sa'n siŵr beth yw enw y artist. Falle ti wedi gweld nhw. Ond mae'n ei fel, like, super, like, real, like, distorted, like, versions of our cartoons. A mae un o fel y Simpsons, like, o Homer, fel, like, real guy. It's like Beeple neu rhywbeth? Yeah, fi'n meddwl, like, it's so weird. Like, mae'n so weird. Like hyper-real. Yeah, like, hyper-real, like, cartoons as people sort of thing. But sy'n ni'n hoffi gweld, like, a bean in your vision of the bean as a person. Like, nah. Ni ddim yn barod am hwnna eto. Super creepy. Yeah. O, beth oedd un greiddiol te? Sut oedd hwnna'n mynd o so wholesome te o rhywbeth creepy? Os ti jyst yn scrollio nôl ar y Instagram, ti gallu weld e. Oedd ganddo fe like nose like super hir a wedyn just like really creepy looking. Ac o'n i, pam nes i ddechrau o fi'n credu, like, falle fydd hyn yn cool, like, merch brand neu, like skate brand. A so fi'n eisiau neud rhywbeth bach yn edgy. O wedyn, hanner ffordd troi, fi just yn like, nah, so, too creepy. How, faint o addasiadau oedd yn cymryd i mynd o hwnna i sut mae fe nawr? Like 20. Really? Yeah, a mae'n mynd trwy, like, phases, so bydd e probably yn newydd eto, ond weithiau mae'r llygad yn mynd yn like, super fawr, a wedyn mae'n just yn like, over the top. A weithiau mae'n just yn, just really chubby neu rhywbeth. Fi'n newid like, y pen fi'n ddefnyddio. Ond fi'n credu hwnna'n da, achos mae'n sort of gweithio allan beth sydd like, yn ideal siap ar gyfer y cymeriad. Ond, efallai mae'n problem hefyd. Mae'n like, weird pam chi'n neud rhywbeth gyda brands neu like, bach o merch o rhywbeth. A wedyn blwyddyn later, mae'n just yn completely gwahanol. It's like, oh no, continuity. Oes unrhyw darlunwyr fel ti'n hoffi gwylio neu ti'n fans o like, whose work do you like? Beth fi'n siarad? Fi wedi gweithio tipyn gyda gai o'r enw Cool Man Coffee Down. Ni wedi neud like, collaborations yn y past, ac, mae'n eitha cool, hence the name. So, shouts out, Cool Man. Fi hefyd yn hoff iawn o'r dilynwyr comics, Shen Comics. Mae'n like OG ar Instagram, so pam nes i ddechrau o fi'n gwylio gwaith e. Ac, mae'n neud like really intricate comics nawr and just like crazy storylines. Ac dyna fi yn just neud like stupid little, you know. So mae'n kind of cool y gwahaniaeth. A falle na i neud rhywbeth similar yn y dyfodol. Ond fi ddim yn siŵr. Ti angen fod yn eitha smart i neud hwnna. So, bach o step up. Oeddi ti erioed yn dychmygu bysa fe mor fawr Ketnipz a ma fe yn nawr, like, pam nes i dechrau fe, oedd goal dati? Oedd e just yn like llawer o goals tiny. So like goal o like, I don't know, cael rhywun neud like fan art oedd just yn crazy. A wedyn, cwrdd e like 1,000 followers neu rhywbeth fel hwnna. A wedyn ar ôl amser ti just yn like, y goal oedd wastad i just creu rhywbeth hwylus a just yn
just cael ffon gyda fe. Like, paid a meddwl wasad am, like, all these, like, huge goals a pethau. Ac, mae'n way gwell y ffordd yna. Ti gallu mynd mewn I holl ardal o just, like, downward spiral o, you know, pam ti'n edrych ar y numbers wastad. Yeah. So beth yw, oes, wel, falle does dim big goal o beth wedys ti just nawr, ond beth yw falle a small goal nesa, a beth hoffi ti weld Ketnipz yn neud nesa? Small goal, probably Christmas album. Yeah? Mae ddim yn siarad na? Na. Beth bydd y llais fel? Just like noises. Yeah, nice. A wedyn, big goal is like Bean multiverse, so the Beanverse. A wedyn, like loads of cymeriadau, like intricate plot lines, just, you know, MCU, huge. Yeah, mae hwnna swnio fel big goal I fi. Oh yeah. Nice, mate. Yeah, couple of blynyddoedd ac efallai, ond ddim siŵr. Ie, yn amlwg mae gyda ti miliynau o ddilynwyr dros social media platforms I gyd. Ydy yna byth yn fel cyfieithu mewn I fel real life o ti'n cwrdd â fans? Yeah, mae'n haws I sort of ddim meddwl am yn like super deep pam mae just yn rhif ar y sgrin. Ond mae'n gwahanol iawn pam ni'n neud like pop-up neu rhywbeth. Ac suddenly ti'n cwrdd â pobl a mae'n like queue a pethau a it's just like, whoa, like, oh, crap. Fi ni'n neud rhywbeth. Pop-up fatha, o ti'n neud pop-ups yn Cymru, LA, lle ti'n neud nhw? Mainly in the States, fi ni'n neud nhw in like LA, New York. Bro, mae hwnna just yn so crazy just I clywed, like, it's just a crazy concept, it's amazing. Yeah, mae'n cool and mae'n stressful. Achos, like, fi ddim yn, like, events planner at all. Yeah. Like, o ti'n trefnu fe ar ben dy hun? Like... Ni'n gweithio gyda pobl, ond, fi'n cofio bod yn, like, lan at, like, 3 a.m. Y noson cynt ac yn, like, peintio, like, cardboard or, like, cutouts and stuff. Yeah. A fi just, like, hooded so unprofessional. Yeah. on you know, ni'n neud ac, mae'n really hwyl just cwrdd â pobl ac, sort of cymryd step nôl o social media ac, real life interactions. Yeah, mae'n super nice, super valuable. Sut mae'n neud I ti teimlo pam ti'n fel cwrdd â pobl, like, ydy pobl yn dod fyna o like, llefydd gwahanol, especially I cwrdd â ti a I cael y merchandise yma? Yeah, mae'n weird. By ni'n cael pobl sydd wedi dod o, like, you know, other side of the country, weithiau. Nhw'n bach yn unhinged. Mae hwnna'n crazy. Ond, mae'n really yn, like, bizarre I meddwl am. Ond fi wastad yn meddwl, like, weithiau byddai'n neud yr un peth ar gyfer person fi, like, really yn hoffi. Ac os fi'n cwrdd â nhw, fi just yn gobeithio bod nhw'n, like, cool. Like, so fi wastad yn just eisiau bod yn, you know, neis ac, just involved, just sort of, ond, mae'n anodd achos fi'n, like, super introverted. Oh, man. Mae fel syniad o fe is very overwhelming. Pam ti'n gweld, like, 5 million, like, followers a interactions a stuff, like, fi'n teimlo fel bydd hwnna'n overwhelming I unrhyw un, like, wyt ti'n teimlo bod e'n, like, whoa, weithiau? Na, achos mae'n just yn, sa'n siŵr, mae'n ddim yn gallu, as long as nhw ddim yn gwybod lle ti'n byw, mae'n okay. Like, fi nhw ddim yn gallu, like, rhedeg lan, like, hyd yn rhywbeth. Ac hefyd mae'r bean yn, like, a face. So fi just yn cuddio, fi just yn chilling. So mae hwnna fel ideally ti, Bod ti'n, like, cael, ti, ddim gwyneb ti yw ti yw fel mastermind. Interview hyn yn mistake. Mae just yn... Pawb yn gwybod nawr. Mae pawb yn gwylio hyn o gwmpas y byd I gyd. Oh, man. Ond nice for me. Diolch yn fawr am dod. Mi'n rili gwerthfawrogi fe. Top man. Diolch yn fawr. Harry, diolch yn fawr am dod. Ketnipz, wrth gwrs, pleser cael ti ma. Pleser cael cwmni chi hefyd. Diolch am gwylio Pwy Sy'n Galw pod. Cofiwch I dansgrifio lle bynnag ych chi'n gwylio neu gwrando i'ch podlediadau. Tan tro nesaf, tara.